En il num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. Cristus che ha dau vi sia veta ed ha daventaus per nus il paun della veta en sia grazia e sia carezia, el seigi cun vus. Vus astgeis. Cars soras, cars frars en Cristus, quest'ura sesin nus davos ed entuorn la meisa dalla sontga tscheina da Pascas cun Jesus ed eu astgel far vus tuts in cordial beinvegni. Quest'ura ei denton era il mument che Jesus ha schau sentir quels che sesevan quella sera a meisa cun el. Quei astgan quintar vinavon e pradina cun sia vischinonza. El ha numnadamain fatg tschavera cun els, partiu cun els paun e vin ed empermess ch'el seigi egl avegnir denter els mintga gada ch'els fetschien medemamein tschavera en memoria dad el. Gie, el sez vegli esser e restar per els il paun della veta. Cristus, nies paun della veta. Quei ei il grond misteri che nus celebrein. Gie, buc mo quest'ura, mobein adina puspei ella celebraziun dall'Eucaristia. Lein nus sepreparar nies cor cun ils cloms dil Kyrie, che nus seigien digns da retscheiver Niessegner Jesus Cristus en nos cors. Nus stein sin peis. Jesus Cristus, ti che has partiu cun ils giuvenals tia veta e tia carezia. Cristus, ti eis il paun della veta che cuscenta nossa fom. Segner, ti che eis nossa fontauna da veta, sin via alla perpetnadad celestiala. perdunament da nossas mentas e la remischun da scadina cuolpa concedi a nus il Diu tutpussent e misericordeivel, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn. Lein ura. A Diu, ti ch'eis il divin scaffider dil mund ed origin da tutta veta. La sera avon sia passiun e mort ha Jesus confidau als ses il sacrament dall'eucaristia, ch'ei per nus la sontga tschavera dalla veta e dalla carezia. Als giuvenals ed a nus ha el ordinau da seradunar en siu num ed far sontga tschavera en sia memoria. Mai ei quei giavisch e camond da Cristus a nus aschi presents sco quest di che nus celebrein cun l'entira baselgia il misteri da Gievgia Sontga. Perquei rughein nus tei, arva nos cors e nies spert per la preschientscha da Cristus en nies miez. E lai vegnir nus danovamein pertscharts dallas grondas grazias che nus celebrein retschavain cheu en sia tschavera pascala. Perquai rugain nus entras el, ch'ei s'unfrius per nus e viva e regia cun tei ed il Spert Sogn da perpeten en perpeten. Lecziun or dal cudisch da Moses. Lezs dis ha il Segner detg a Moses ed Aaron en Egipta: Quest meins duei esser per vus igl emprem meins. El duei esser l'entschatta dil meins digl onn. Schei alla raspada d'Israel. Il dieschavel di da quest meins duei scadin prender in tschut, per mintga casada in tschut. Mo sch'igl ei en ina casa memia paucs per in tschut, lu duein ins magliar quel ensemen cul vischin che stat il pli damaneivel, tenor il diember dad olmas. Tons sco ei drova per magliar in tschut dueies vus quintar sil tschut. Quel duei esser in tschut senza menda, in buchet dad in onn, e vus dueies prender el dallas cauras ni dallas nuorsas. Conservei el tochen il quitordischavel di da quest meins. Lu duei tut la raspada d'Israel mazzar el encunter sera. Ed els dueien prender il saung e strihar quel vid ils posts digl esch e silla sava su dallas casas, nua ch'ei maglian el. Mo la carn dueien els magliar aunc quella notg. Els dueien magliar ella barsada sura fiug e leutier paun senza levon cun jarvas petras. Aschia dueis vus magliar el, la tschenta entuorn veta, ils calzers tratgs en ed il fest enta maun. Vus dueies magliar el en prescha. Igl ei in passa per il Segner. Quella medema notg vi jeu passar tras la tiara d'Egipta e far murir scadin premnaschiu ella tiara d'Egipta, ton dils carstgauns sco dalla biestga. E sur ils dieus dils Egipzians vi jeu salvar dertgira. Jeu, il Segner. Ed il saung duei esser in segn da schurmetg per vus vid las casas, nua che vus steis. Sche jeu vesel saung, vi jeu ir sper vus vi, e negina frida mortala duei tuccar vus. Cu jeu battel la tiara d'Egipta, e quei di duei esser per vus in di da regurdientscha. Vus dueis celebrar el sco fiasta per il Segner. Per tuttas generaziuns dueis vus decretar el sco di da fiasta en perpeten. Plaids ord la Sontga Scartira. Il Segner cun vus. Ord igl evangeli tenor sogn Gion. Ei fuva avon la fiasta da Paschas. Jesus saveva che si'ura fuva vegnida dad ir ord quest mund tier il Bab. El carezava ils ses el mund ed el ha carezau els tochen la fin. Ei fuva da tscheina ed il giavel veva gia mess el cor da Judas Scariot, il fegl da Simon, da tradir Jesus. Mo Jesus saveva ch'il Bab hagi dau tut en ses mauns e ch'el seigi vegnius da Diu e tuorni tier Diu. Cheu eis el sesaults dalla tschavera, ha deponiu siu vestgiu suren e mess in lenziel entuorn veta. Lu ha el derschiu aua el tscheiver ed ha entschiet a lavar ils peis als giuvenals e schurgentar els cul lenziel ch'el veva entuorn veta. Cura ch'el ha gia lavau ils peis ed peis ad el e tratg en siu vestgiu suren, eis el puspei semess a meisa ed ha detg ad els: Capeis vus tgei che jeu hai fatg cun vus? Vus numneis mei magister e segner, e vus veis raschun, pertgei quel sun jeu. Sche jeu, il magister e segner, hai lavau ils peis a vus, stueis era vus lavar ils peis in a l'auter. In exempel hai jeu dau a vus, per che era vus fageis sco jeu hai fatg cun vus. Evangeli da Niessegner Jesus Cristus. Ussa schi ses. Caras soras, cars frars en Cristus. L'emprema lecziun da Gievgia Sontga regorda a nus alla notg dalla liberaziun dil pievel d'Israel ord la sclaveria ell'Egipta. Igl emprem Pascha. Il text fa attents nus sil connex historic che la passiun da Jesus e nossa festivitad pascala stattan. Dieus ha eligiu siu pievel d'Israel e liberau el ord la sclaveria. En lezza notg dalla partenza ord l'Egipta ha il tschut giu ina gronda impurtonza. El ei in segn e maletg per liberaziun e spindrament. Perquei che las casas dils Israelits nudadas cul saung dil tschut vegnevan schanegiadas. Perquei celebrescha Israel, sco quei che nus vein udiu ella lecziun, tochen sil di dad oz, la fiasta dil Passa. Cars presents, sche nus celebrein ussa la messa dalla sontga Tscheina, lu ha la lecziun ord il cudisch di Moses, di Exodus, in'impurtonta nuviala per nus. Nus vivin ella historia dil salit ch'ei millenari onns veglia. Dieus ha spindrau e liberau siu pievel. El meina quel alla dretga finamira. Sco Dieus ha menau il pievel d'Israel, aschein nus esser segirs. Jesus meina era oz en in temps fetg grev e stgir ils carstgauns alla buna e dretga finamira. Nus essen buc persuls e bandunai sin nies viadi. Dieus accumpogna nus e meina nus a nies destin. Era nus astgein far part dil salit da Diu en nies mund. Igl evangeli da Sogn Gion per il di dalla Gievgia Sontga tschenta ulteriurs segns da carezia ed atteschadadad da Jesus. Gie, ils segns san dir dapli che plaids. Els san exprimer connex ch'ins sa strusch descriver cun plaids. Carezia drova segns per sefar veseivla e per ch'in senti ella. Tier la davosa tscheina da Jesus che nus vein udiu egl evangeli gest, ha el dau in segn da sia carezia. El ha lavau als giufanals ils peis. Cun quei segn vul el dar ad els in exempel, sco el duei tut quels che vulan suandar el agir. Quei segn ei d'ina vart ina clara refusaziun a relaziuns da domini, nua ch'ils ins camondan e regen ed ils auters ston star sut e survir ad els. Na. Quei segn da lavar ils peis munta il dar vi sia veta. El intimescha ils giuvenals da far quei egl avegnir en memoria da Jesus. Quei segn ei daventaus in punct central dalla veta cristiana. Perschei metti gie en special egl evangeli da sogn Gion il lavar ils peis e l'instituziun dalla eucaristia in sper l'auter? Sche nus lein veramein crer e resentir la preschientscha da Jesus el rumper il paun, stuein nus igl emprem preparar nos cors cun survetschs humiliteivels, sco Jesus ha mussau en siu lavar ils peis. Sche nossa veta da mintgadi vegn accumpignada da survetschs da carezia e premura, lu dat la sontga messa a nus forza e curascha. Eisi la medema e liberonta experienza experientscha sco il pievel d'Israel ha giu fatg en sia sclaveria ell'Egipta. Cars presents, lein sperar e rugar che mintga sontga messa regali a nus l'allegria dil spindrament. Ludau sei Jesus Cristus. Nus confessein la cardientscha. Eu craiel enten in Diu, Bab tutpussent, scaffider dil tschiel e della tiara, ed enten siu sulet sogn Fegl, Niessegner Jesus Cristus, il qual ha retschet dil Sogn Spert, naschius da Maria Pujala, ei entiraus sut Pontius Pilatus, ei vegnius crucificaus, morts e satraus, ei ius giu enten ils uffiarns, il tierz di levaus si da mort en veta, ei ius a tschiel, sesa da vart dretga da Diu Bab tutpussent, danunder ch'el vegn a vegnir a derschar sur vivs e morts. Eu creiel enten il Sogn Spert, ina sontga catolica baselgia, cuminonza dils sogns, remischun dils puccaus, levada dalla car en la veta perpetna. Amen. Supplicas. Nus festivain oz la memoria della celebraziun della davosa sontga tschaina da Jesus. Quella sera avon sia e mort ha el levau plein carezia ils pais a ses giuvenals e vegliau la notg avon sia mort ell'oraziun. Cun el rugain nus plein fidonza tier Diu ch'el numnava siu bab. Nus rugain per nossa baselgia che sa questa sera urar mo en pintgas gruppas, en baselgias e capluttas, a casa el ravugl dalla famiglia ni persuls. Lai esser uni tut ils battegiai el spert dalla carezia da frars e soras. Nus rugain tei, exauda nus. Nus rugain per tut ils cartents che san questa sera buc retscheiver l'eucaristia e che munchentan quei plein dolur, per ils affons e per ils carschi che spetgan sin lur emprema sontga communiun. Lai sentir els el paun da mintga di ed en las tschaveras communablas tia vischinonza. Nus rugain tei, exauda nus. Per quels carstgauns che han piars tutta relaziun tier la sontga messa, ch'els discuvierien danovamein con impurtonts e prezius che quei misteri da nossa cardientscha ei. Nus rugain tei, exauda nus. Ti has lavau ils peis als giuvnals. Dai è a nus la curascha e prontezia da segidar cun nies proxim, che nus suandeien aschia tiu exempel dalla carezia. Nus rugain tei, exauda nus. Nus rugain per tuts carstgauns che sesentan questa sera e questa notg isolai, per quels che han da sbatter culla veta, per quels ch'ein damaneivel dalla mort. Tarmetta ad els tes aunghels e pren ils defuncts pil maun. Nus rugain tei, exauda nus. A Diu e Bab da Jesus Cristus, ti muossas a nus tia carezia en nossa veta da mintgadi tras igl agid e succurs, succurs da tiu Fegl. Persuenter engraziein nus a ti, oz ed adina. Amen. Urai, soras e frars, che mia e voss'unfrenda davendi plaschaivel a Diu, il Bab tutpussent. Lai ura. A Diu bundadaivel, ti envidas nus alla meisa e sogna tschavera da Cristus ch'ei sunfrius per nus e daventaus paun e veta pil mund. Nus rugain tei, dai tia benedicziun a quests duns da paun e vin. Sanctifichescha nossa cuminonza e seigies en nies miez en questa celebraziun. A nus dai era la grazia da semussar promts da parter paun e carezia in cun l'auter, tenor igl exempel da Jesus Cristus, tiu Fegl, nies frar e Signur, uss ed en perpeten. Il Segner cun vus. Alza ils cors. Lein engraziar al Segner nies Diu. Ludaus e benedius seigies ti, Signur, per la sogna tscheina che ti has regalau a nus, sco segn da tia carezia senza parel. Ludaus seigies ti, ch'eis daventaus nies tschur pascal ed has liberau nus da puccau e mort. Ludaus e benedius seigies ti, Segner, che nus astgein adina danovamein semetter a meisa cun tei sco frars e soras, per udir tiu sogn plaid e retscheiver da tei il sogn paun. Ludaus seigies ti ch'eis unfrius per nus e das cheutras a nus la speronza d'ina buna fin. Ludaus e benedius seigies ti, Segner, entras nies cant d'engraziament che nus intonein oz ensemen cun las roschadas dils aunghels e cun tut fideivels dil tschiel e dalla tiara e cantein nus en legria. Sogns eis ti, nies Segner Diu, sogns eis ti, Segner Diu, sogns eis ti, Segner Diu, tut sogns e tutpussents. Ti eis il Diu plein forza e vigur, sut tschiel e tiara eis ti Signur. Veramein sogns eis ti, Segner, e cun raschun laudan tei tuttas creatiras. Entras tiu Fegl Jesus Cristus, nies Segner, das ti veta a tut e sanctificheschas tut ella forza dil Spert Sogn. Segner, nus rugain tei humiliteivlamein. Sanctifichescha entras quei medem Spert ils duns che nus purschein cheu per schar consecrar. Fai daventar quels duns il tgierp e saung da tiu Fegl Jesus Cristus, che ha confidau a nus il misteri da quei sacrament. La notg che Jesus ei vegnius tradius, ha el priu il paun e plidau igl engraziament. El ha rut il paun e partiu quel cun ses giuvenals, schend: Prendai e magliai tuts da quel. Quei ei miu tgierp che vegn unfrius per vus. Medemamein ha Jesus priu il calisch cul vin en ses mauns, ha engraziau e benediu, purschiu el als giuvenals, schend: Prendai e buai tuts or da quel. Quai ei il calisch della nuova e perpetna ligia, miu saung, che vegn spons per vus e per tuts en remischun dils puccaus. Fagiai quai en memoria da mei. Misteri da cardientscha. E confessain tia levada entochen che ti tuornas. Segner, seregurdond dalla passiun salutaivla da tiu Fegl, da sia grondiusa levada ed anschainsa e spingiond sia davosa vegnida, fagiain nus cun engraziament a ti quei sacrifeci viv e sogn. Mira sin ils duns, ils duns dalla baselgia, ti renconoschas l'unfrenda, entras la quala ti has vuliu vegnir reconciliaus. Emplaina cun il Spert Sogn tut quels che retscheivan en questa eucaristia il tgierp e saung da tiu Fegl, che nus seigien in tgierp ed in spert en Cristus. Tiu Spert opereschi adina puspei en nus, che nus seigien in regal perpeten per tei, per che nus pudeien contonscher in di, in di l'ierta empermessa cun tes elegi, en special cun Maria, la mumma da Jesus, siu spus sogn Giusep, cun ils sogns apostels e marters, cun sogns padruns da nossas baselgias, sogn Michel cun sogn Gal, sogn Giaclau, sogn Antoni, sogn Benedetg, sogn Gion Battesta, sogn Modest, sogn Placi, sogn Paul, sogna Margarita e cun tut ils sogns, exauda ils riugs da quels che sefiden da lur urbida. Segner, quell'unfrenda da nossa reconciliaziun porti al mund paisch e salit. Fai ferms tiu pievel, la baselgia pellegrina, ella cardientscha, speronza ed ella carezia. Assista tes survients e tias survientas, als quals ti has confidau pensums e responsabladad en tia baselgia, en special nies papa Francestg, nies uestg Josef, ils spirituals e diacons claustrals digl entir mund, sco era las dunnas ed ils umens che s'engaschan en favur dalla cuminonza cristiana. Benedescha igl entir pievel che ti has acquistau e fai buntadaivlamein stem dallas supplicas da tia famiglia cheu rimnada questa sera. Unescha nus tuts cun tei ed in cun l'auter. Retscheiva buntadaivlamein en tiu reginavel da paisch e ventira perpetna nos cars defuncts e tut ils carstgauns che han surviu a ti en questa veta. Era nus sperein da seser inagada a meisa cun els per gustar en perpeten tia gloria. Persuenter rughein nus entras Jesus Cristus nies Signur, entras il qual ti das al mund tut il bien. Entras Cristus cun el ed enten el, ei a ti, a Diu Bab tutpussent, ell'unitad del Spert Sogn, tutta honur e gloria da perpeten en perpeten. Amen. Aschizun ha Dieus carezau il mund, ch'el ha dau vi siu sulenatschiu Fegl, udin nus egl evangeli. Lu aschein nus sevolver tier el cun tut nos basegns, la nura confidonza tier nies Bab en tschiel, sco Jesus ha mussau. Bab nos, qual che ti es en tschiel, sogns vegni fatg il tiu num, tiu reginavel vegni tier nus. Tia veglia daventi sin tiara sco en tschiel. Nies paun da mintgadi dai a nus oz. Perduna a nus nos puccaus, sco nus perdunein a nos culponts, e meina nus buc en empruament, mobein spetra nus dil mal. Spendra nus, Segner, da tut mal. Dai bundadeivelmein paisch en nos dis, per che nus pudeien entras tia misericordia adina esser libers da puccau e segirs da tuts embrugls, spingiond la beada speronza e la vegnida da nies Salvader Jesus. Perchei tes ein reginavel ti ha la pussonza e la gloria semper. Amen. Igl evangeli tenor sogn Gion. Jesus ha detg: Paisch lasch jeu anavos a vus, mia paisch dun jeu a vus. Buc sco il mund dat paisch, dun jeu paisch a vus. Vies cor duei buc sestermentar e temer. Tenor quei plaid lein nus giavischar in a l'auter la paisch da Diu. La paisch da Jesus Cristus seigi adina cun vus. Miu Segner, miu Diu, pren tut quei da mei, ti eis quota da tei. Miu Segner, miu Diu, Aschia plaida Cristus: Prendai e magliai da quei paun. Quel ei mia veta per vus, ch'jeu stuein nus confessar. Segner, jeu sun buc vengonz che ti vegnius sut miu tetg, di mo in plaid, miu olma daventa saun. Per la communiun vegn l'emprem da vart a dretga e suenter da seniastra. Ussa astgeis seser. Quei ei la sontga eucaristia che Jesus ha regalau a nus la notg dalla davosa sontga tscheina veramein. Ella munta al desideri da Jesus, sia brama divina dad esser tier nus. Jesus vul esser en tschiel cun siu Bab celestial ed el medem mument cheu sin tiara cun siu pievel. Entras sia mort e levada fa Jesus cuminonza cun siu Bab ed el medem mument eis el cheu cun nus entras l'eucaristia. L'eucaristia colligia nus cul Bab che carezza nus entras Jesus e cumplanescha cheutras il giavisch da Diu dad esser cun nus Immanuel. Ell'eucaristia rispundin nus al giavisch da Diu dad esser cun nus. Con fetg che Jesus vul far cuminonza cun nus en mintga fiasta eucaristica. Quei ei siu tgierp, quei ei siu saung, igl ei l'experientscha digl Immanuel, l'experientscha da Diu cun nus. Salidada seigies ti Maria, pleina da grazia, Segner ei cun tei. Lein ura. A Diu, ti ch'eis igl autur da tutta veta, nus engraziein per la tschavera da carezia, alla quala nus vein priu part en memoria da Jesus, tiu Fegl. Sco ils giuvenals vein nus aschau seser a meisa cun tei e parter in cun l'auter il paun da sia veta, ch'ei nossa vivonda celestiala. Possi il spert da cuminonza che nus vein sentiu e celebrau cheu anflar ina saluteivla e fritgeivla cuntinuaziun leu ella veta, che nus contonscheien in di tut il pasch etern en tiu reginavel da tschiel. Perquei rughein nus entras Jesus Cristus, ch'ei morts e levaus e viva cun tei ed il Spert Sogn en perpeten. Cars presents, nus vein celebrau survetsch divin da Gievgia Sontga e vein commemorau festivamein la davosa sontga tscheina da Jesus cun ses giuvenals avon siu pitir e murir. Cheutras essan nus involvai, involvai en sia via dalla passiun. Pertgei suenter quella davosa sontga tscheina eis el ius cun ils giuvenals a Getsemane, igl iert dallas ulivas, nua ch'el ei vegnius tradius e mess a fer. En regurdientscha da sia partenza ord il marcau da Jerusalem ed en regurdientscha da siu urar, suffrir e pitir egl iert dallas ulivas, nus dislocain il tabernacel per continuar l'adoraziun personala cun Jesus che ura, entira e spetga sin sia ura dalla mort, lein era nus vegliar ed urar. Alleluia. Lein ura per la benedicziun. Il Segner cun vus. Il Diu fideivel e bundadeivel meini nus dalla mort alla veta, dalla desperaziun alla speronza, ord la tema d'anguoscha alla confidonza. Amen. El libereschi nus da scadin indifferenza e fortificheschi nus ella carezia. Sia paisch empleneschi nos cors, uneschi nossas famiglias e contonschi igl entir mund. El benedeschi e protegi vus, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn. Cars presents, giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns ed ina benedida sera dalla Gievgia Sontga e damaun gi aunc in benediu di dil venderdis sogn. Mai e la paisch cun vus.